Nung ani ang nini moitonaragdi shini kesaro gebeng mung paipano shin gebeng na taradi. Hamjangma usu kotor जोंनो फुनंनाय थैनानि नांखि जों थैयै फुनंनाय Wan suli danungnai shingle tamo ongnai gobangma shini ari bahai shin katinai. hamjangma kaisa muani kobor kirinani siya lasinani siya jesu phano ungthok abono wansukya Ama babono sayawoi angle thangai mano kisa phano no yakhe angle thangai maya. hamjangma kaisa muani kobor kirinani siya lasinani siya jesu phano ungthok abono wansukya Hamjat